Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baadiŋolu, ŋa moo bee kontoŋ. Kontondiroo foloo foloo m be a dii la Lowari Wari John, meŋ mu Mansakonko tundoo ti. Ŋa moo bee kontoŋ jee, ŋa Gambiyankoolu bee kontoŋ, ŋa Gambiya siilaa bee kontoŋ. N na baadiŋolu meŋ be Gambiya ye banta la fanaŋ, ŋa moo bee kontoŋ itolu niŋ kontoŋolu la. Kontondiroo ɲiŋ, a be kerekereriŋ luŋo ɲiŋ luŋ baa le la meŋ ye a loŋ ko wo le mu banna saloo ti. Doolu si a fo a ye Tobaski. Wo le la kontondiroo mu, ali niŋ ali baadimmaa le mu, Chairman Landing B. Sanneh, Mansakonko Area Council. Yoo, ŋa moolu kumandi puru ka kontondiroo ke, ka yanfoo daani, aniŋ fanaŋ ka duwaa ɲoo ye. Bii ɲiŋ luŋolu la, ɲiŋ luŋ kummaa baa misilimeyaa la karoo la. Woto kamma la, Lowari Wari John, ŋa alifaalu bee kontoŋ, ka bo n na alifaa kendoolu, mennu ye a loŋ ko i be ɲaato, ka kontondiroo tambindi, ka a kerekere, ka a dii n na regional chairman Alhaji Wandi Fa Jobe, aniŋ a la executive membersolu bee, wo le mu constituency chairmanolu, aniŋ ka bo wo la ka taa fo duuma, ŋa moo bee kontoŋ, n na alifaa baalu, niŋ ate le mu Balaji Mamadou LK Sanneh ti, ŋa a kontoŋ baake, aniŋ n faamaa doo meŋ mu Alhaji Kemeseng Jammeh ti. Ŋa i kontoŋ. Ŋa n baamaaɲolu fanaŋ kontoŋ, mennu be ko n na lady councilolu, n na women mobiliserlu, aniŋ n na youth coordinatorlu, ŋa i bee kontoŋ, ka taa bula n na secretary la, ka tambindi n na safeerilaa baa la meŋ mu admin secretary ti, Almaamo Diba, aniŋ campaign committee members, aniŋ campaign manager, aniŋ a la moolu, ŋa i bee kontoŋ. Yoo, kontondiroo kono fanaŋ, bankoo alifaalu aniŋ a ɲaatonkoolu, aada ɲaatonkoolu mennu be ko n na bankoo seefoolu, bankoo alikaaloolu, bankoo ŋansimbaalu, fondinkewolu aniŋ musoolu la ɲaatonkoolu bee, ŋa i bee kontoŋ. Ŋa bankoo la alimaamoolu, ŋa i bee kontoŋ, aniŋ alimaami naayiboolu. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i ka a fo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ŋa ali bee kontoŋ bii ɲiŋ luŋ buuɲaariŋ baa la. Ŋa Ala tentu, ŋa Ala annabi jayi, Ala ye n soo fo bii, m maabeeta bii la. Woto wo kamma la wo mu kontaani kuu baa le ti. Niŋ doolu maabeeta seruŋ ɲinaŋ Ala la laɲinoo to, wolu maŋ tara maabeeriŋ. I maŋ feŋ ke Ala la, ntolu mennu baluuta fanaŋ fo bii, tuma doo m maŋ feŋ ke Ala ye meŋ si a tinna m si maabee bii. Woto wo mu Ala tentu baa le ti. Woto m bee be kafu la ɲoo ma, ŋa Ala tentu wo la, ŋa kiilaa sallallahu alaihi wasallam ŋa a jayi, ŋa duwaa fo Alamaa Ala si m maabee bii ɲiŋ luŋ jamaa la. Niŋ Ala be m maabee la fanaŋ, Ala si moo kende maabee. Ala si n na natoolu niŋ n na hamenkoolu, Ala si i julito bula. Ala si n kanda, a ye n tanka, a ye n sutura, a ye n maakoyi fo n na ŋaniyoo meŋ ti, n si a ke noo. Bari fanaŋ m be Ala daani la, fo Ala si bankoo ɲiŋ meŋ mu Gambiya ti, aniŋ bankoo siilaalu niŋ a diŋolu bee, Ala si bankoo faa kayira la, Ala si bankoo so yiriwaa niŋ ɲaatotaa la, meŋ ye a loŋ ko a be sabati la. Ala si bankoo fanaŋ tenkundi, a sumayandi, Ala si n tanka fitinoo la. Ala si n so ɲaatotaa la, meŋ ye a loŋ ko m maŋ yilla a ma. N na dindiŋolu aniŋ n na alifaalu, Ala si m bee so siimaa baa la. Dindiŋolu, Ala si i ke n sawoo ti, Ala si i kuluu kuu, fo Ala si m bee siimaayaa ŋa ke bankoo diŋ kendoolu ti. Wo de, wo mu kuu kummaa baa le ti, m be continuer la fanaŋ ka alifaalu daani duwaa la. I si ntolu mennu ye a loŋ ko m mu dindiŋolu ti, i si n teetee, i si n continuer ka n lafaa duwaa la. Fo i lafita meŋ na bankoo kaŋ, fo Ala si a keendi noo, Ala si a julito bula. Wo de, m be alifaalu daani la wo duwaa la baake. Woto wo kamma la niŋ n futata wo to, bankoo diŋolu mennu fanaŋ be banta la bankoo kaŋ, bari niŋ i be danta bankoo la le, niŋ i be danta misilimeyaa la le, n na baadiŋolu le mu, i ka a fo meŋ na diaspora, N be kontondiroo kerekere la ka a tambindi niŋ diaspora president la, meŋ mu UDP la diaspora president ti, Alhaji Mbodj Saidykhan. N be kontondiroo kerekere la ka a dii a la, puru a si a dii n na baadiŋolu mennu be ŋe banta. N si i bee kontoŋ baake bii ɲiŋ luŋo la. Yoo, n lafita kontondiroo fanaŋ kerekere la ka a kii n kafuɲoolu ma, mennu ye a loŋ ko i mu mayorolu ti, waranta i mu chairmanolu ti, ka bo Banjul, ka fanaki fo Basse. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a mu mayor ti, waranta a mu chairmano ti, bari fanaŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a mu kansuloo ti, a be dookuwo la area councilolu to, waranto a mu dookuulaa ti area council staffolu, ka bo Banjul fo Basse, ŋa a bee kontoŋ saloo la. Bari fanaŋ ŋa mansakundaa dookuulaa feŋ wo feŋ, meŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la mansakundaa, ŋa a bee kontoŋ ɲiŋ sali buuɲaariŋo la. Ŋa Gambia bee kontoŋ, n be duwaa la fo Ala wo Maarii n na baadiŋyaa, Ala si a bambandi, Ala si a sabatindi, Ala si n so ɲaato taa la. Ala ye n so kayiroo la, kayiroo meŋ ye a loŋ ko a si n nafaa bii, a ye n nafaa alikiyaama. N na junuboolu fanaŋ, Ala si a kafari. N be daaniroo ke la moolu fanaŋ na, duniyaa baluwo maŋ sooneyaa. N be moolu haka daani la, tumandoo siloo moo sinkumbaa kaŋ i ye a kalamuta, waatoo doo i te a kalamuta la. N be moolu daani la, si i daani, si hakoo boyindi n ɲe. Fanaŋ ŋa hakoo boyindi moolu ye ne. Moo wo moo ye a loŋ ko i ye kuu ke n na, i ye a kalamuta, i maŋ a kalamuta, bari kuu le meŋ ye a loŋ ko a si ke noo hakoo ti, yanfuta a bee la. N be daani la fanaŋ, n be moolu daani la i fanaŋ si yanfu n ɲe. Yoo, woto wo kamma la niŋ n futata wo temboo to, n be baadiŋolu bee kontoŋ na saloo la, n be duwaa la, Alamaa Ala ye n so sali diimaa la, Ala ye ɲiŋ saloo fanaŋ ɲoŋ siyaa. Ŋa bankoo bee tentu, ŋa bankoo bee jayi. Lower River Region, meŋ mu n na mansakonko tundoo ti, ŋa a moo bee tentu, ŋa a moo bee jayi. Sanji kiliŋ koomanto bii, ɲiŋ kari kiliŋo kono meŋ tambita, saayiŋ sanji kiliŋo si biriŋ ali ye karitewo fayi n ɲe, ka n ke chairmanoo ti. Woto niŋ ŋa sanji kiliŋ ke jee, n futata bii to, tenturoo niŋ jayiroo be n niŋ ali teema, n be ali tentu la, n be ali jayi la, kaatu seruŋ Mee karoo tili 20, ali ye karitewo fayi, ali ye n siindi. Mee fele n bota a kono, n dunta June kono domandiŋ. Woto sanji kiliŋ tili dantaŋ, biriŋ ali ye karitewo fayi n ɲe, ka mandaa fulanjaŋo dii n na, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a ye n kontaani baake, niŋ n na baadiŋolu, niŋ n na dimbaayaalu. Woto wo kamma la, LRR, mansakonko tundoo moolu, ali abaraka, ali abaraka, ali ye a kata baake n ɲe. Aniŋ feŋ wo feŋ ye a loŋ ko hani a maŋ tara LRR, bari n na kanuntewo mu, n na support laa mu, hani mennu be bantala bankoo kaŋ, ŋa i bee tentu, ŋa i jayi. Woto wo kamma la n be duwaa la fo Ala si n na jikoolu maafaa, Ala kana n malundi ɲoo ye. N be kumoo daŋ na jaŋ ne, n be ali tentu la baake, n be ali jayi la. Ala maŋ maabee la jaari la, Ala maŋ moo kende maabee la, Kiilaa barakoo to. Ali abaraka baake. Yoo, assalamu alaikum. N na ali baadimmaa le mu Landiŋ, bii saani nte le muruta naŋ kotenke. Yoo, kontondiroo ɲiŋ, aniŋ duwaa ɲiŋ, a te kumfaa noo la, hadamadiŋo bee ka jiminna, bee ka ɲina le. Bari n lafita kontondiri kerekereleŋo kii la n na baadiŋolu ye mennu mu Badibunkoolu ti, aniŋ n na sanawoolu, Fati Kunda niŋ Dramé Kunda, aniŋ sanawo toomaalu muumee bee, mennu naata le mu Kombonkoolu ti. N si i fanaŋ kontoŋ, ŋa duwaa i ye. Ŋa wo le tara Gambia. Aduŋ bii, luŋo meŋ be ko bii, Badibunkoolu, ŋa a loŋ ko kontondiroo koolaa, n be dandalaaroo fanaŋ dii la i la, saajii kotoŋo ɲiŋ, a ka junkuroo ke le. Yoo, tumandoo baato, Badibunkoolu doolu be jee, i buka naa i faŋ dandi noo. N be Ibrahima Diba, n be i kumandi la. N be i kumandi la, i si i la baadiŋolu, i si i la Badibunkoolu, i si yaamaroo dii i la. I si hakiloo tu saajii kotoŋo bii baake, baake, baake. Yoo, aniŋ Dramé Kundankoolu niŋ Fati Kundankoolu. Fati ɲolu, i si a fo i ye ntolu mu sirifoolu le ti, n dalita suboo le, bari bituŋ, ali si ali hakiloo tu saliluŋ taa to. Bayiri wo tumandoo jamaa jamaa sirifoolu ka saajii baa le maa baake, bari saajii kotoŋo ate ka junkuroo ke le. Yoo, a keta n ɲe kontaanoo ti baake, n na sanawoolu, n be i kontoŋ na baake bii ɲiŋ luŋolu la. Bayiri itolu fanaŋ mu n na baluwo kono kuu kummaa baalu ti. Niŋ itolu le ka baadiŋyaa ke, niŋ itolu le ka kuwolu ke, niŋ itolu le ka sanawuyaa ke. Niŋ i ye a je Gambia diyaata bii, ɲiŋ sanawuyaa niŋ ɲiŋ baadiŋyaa jokoo bambandoo le ye a saabu. Woto wo kamma la, a keta n ye kontaanoo ti baake, niŋ ŋa kontondiroo ke, ŋa kontondiroo futandi n na sanawoolu ma baake, Badibunkoolu, aniŋ Fati Kunda, aniŋ Dramé Kunda, aniŋ n na sanawu toomaalu bee, ŋa i bee kontoŋ baake, Dahaba Kundankoolu, ŋa i bee kontoŋ, aniŋ Kombonkoolu, ŋa i bee kontoŋ saloo la. N be duwaa la fo Ala si n niŋ i teema jikoolu bambandi. Ala si baadiŋyaa meŋ be n niŋ i teema, Ala si wo fanaŋ sabatindi, a si a yiriwandi. Woto wo kamma la niŋ n futata jaŋ to, n be yaamari la kotenke, si ke kuu saajiyo to. Yoo, ala baraka baake, ala baraka, ŋa ali bee kontoŋ. Ibrahima Diba, i la Badibunkoolu, a fo i ye tenkuŋ de, i ye ke kuu saajiyo to. Yoo, ala baraka baake, ŋa ali bee kontoŋ.